Satu lagi, bab dosa besar yang ke-15. Dosa besar yang ke-15, al-firaru minaz zahfi, lari daripada medan perang. Lari daripada medan perang. Musuh tidak akan dapat melumpuhkan kekuatan kaum muslimin kalau larinya kaum muslimin sekadar untuk mengatur strategi. Yang kita lari bukan nak lari balik, tapi lari pergi ambil, kuatkan barisan, itu tak apa. Atau menjauhkan diri kerana bergabung dengan teman-teman sepasukan, sekalipun teman itu di tempat yang jauh. Kerana Allah Ta'ala firman dalam Quran, wa may yuwallihim yawma idzin duburahu illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bighadabin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Arti surat Al-Anfal ayat 16, artinya siapa yang membelakangi mereka, iaitu mundur pada waktu itu, lari, kecuali yang berpaling untuk siasah perang atau untuk hendak menggabungkan diri dengan pasukan yang lain, maka sungguhnya orang itu kembali dengan membawa kemurkaan Allah, dan tempatnya adalah neraka Jahannam, dan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Jadi Allah Ta'ala sebut dalam Quran di sini larangan daripada lari daripada medan perang. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu mengatakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda dalam hadis yang panjang yang telah kita baca banyak kali dah, ijtanibus sab'al mubiqat. Nabi kata, jauhlah kamu daripada 7 dosa besar. Apa dia? Para sahabat bertanya, apa dosa besar itu ya Rasulullah? Nabi menjawab, asyirku billah, syirik, menyekutukan Allah. Wa qatlun nafsi. Yang kedua, qatlun nafsi, bunuh diri, yang diharamkan oleh Allah. Yang ketiga, aklur riba, makan harta riba. Asyirku billah was sihru. Yang kedua sihir dulu. Syirik, yang kedua sihir. Sihir ni kes berat ni, kita sebutkan dalam dosa besar yang lepas. Yang ketiga, membunuh orang. Yang keempat, makan harta riba. Yang kelima, makan harta anak yatim. Yang keenam, lari dari medan. Baru sampai wattawali yaumaz zahfi, lari dari medan peperangan. Yang ketujuh, qazful muhsanat, menuduh orang perempuan yang baik-baik yang beriman dengan tuduhan zina. Jadi ini 7 dosa besar. Menurut riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, setelah turun ayat Quran, kepada siapakah turun ayat ini, berbunyi, in yakum minkum 'ishruna sabiruna yaghlibu mi'atain. Al-Anfal 65, jika ada 20 orang yang sabar di antara kamu, ada 20 orang sabar, nescaya mereka dapat mengalahkan 200 orang musuh. Asal peperangan ini 10, 20 seorang. Insyirun sabiru yaghlibu mi'atain. Yang ini 10 seorang, 10 lawan seorang. Di sini 20 orang, 200. Lalu Allah mewajibkan mereka untuk tidak melarikan diri, 20 orang lawan 200, sehingga turunnya ayat Quran yang akhir, al-ana khaffafa Allahu 'ankum wa 'alima anna fiikum dha'fa fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atain wa in yakum minkum alfun yaghlibu alfain biiznillahi wallahu ma'as sabirin. Al-Anfal 66, sekarang Allah telah meringankan kepada kamu dan dia telah mengetahui bahawa padamu ada kelemahan, maka jika ada antara kamu 100 orang yang sabar, nescaya akan dapat mengalahkan 200 orang. Jadi berapa sini? 2, 1. Mana 2 lawan seorang, tak payah lagi. Dulu 10 seorang, jangan lagi. Jadi Tuhan tahu kita ni lemah, tukar. Dan jika di antara kamu 1000 orang yang sabar, nescaya mereka akan dapat mengalahkan 2000 orang dengan izin Allah, dan Allah akan bersama mereka yang bersabar. Suratul Anfal 66. Lalu ditetapkan kehendaknya 100 orang tidak boleh lari berhadapan dengan 200 orang, sebagaimana dalam hadis yang telah disebut oleh Imam Bukhari dan Muslim. Jadi insya-Allah
Kita akan sambung perbincangan kita dalam dosa besar yang ke-16. Siapa pemimpin yang menipu dan kejam terhadap rakyatnya sendiri? Kita belajar tengok orang nak jadi pemimpin buat jawatan macam ni, jumpalah dia. Jumpa tak jumpa? Jumpalah dengan dosa besar. Wallahu alam.